Bonjour. Donc, في الفيديو اللي فات شفنا مع بعضنا les différentes équations différentielles نتاع l'oscillateur RLC forcé en régime sinusoïdal. واليوم donc باش نبداو نشوفوا les solutions de ces différentes équations différentielles. Mais قبل ما نعملوا l'étude analytique, l'étude théorique, حبيت نعمل لكم quelques animations باش تكونوا عندكم une idée plus claire على les graphiques avec quelques animations. Ça معناها يعاونكم باش تفهموا la suite du cours. Donc c'est une vidéo très importante. ننصحكم باش تتابعوها jusqu'à la fin. Très bien, donc ce qu'on va faire, c'est باش ناخدو donc voilà un circuit RLC forcé par une tension sinusoïdale. Donc là, عندي un résistor, عندي une bobine باش ناخدها purement inductive, ok, ما فيهاش résistance interne, mais ça revient au même, hein, à peu près c'est la même chose. باش ناخد un condensateur de capacité C. Voilà, هذوما الكل نجم نبدلهم، نجم نبدل الكاباسيتي l'inductance ou la résistance. وباش ناخد un générateur GBF, donc يعطيني une tension sinusoïdale. L'amplitude نتاعها E égale 4 volts لهنا، والفريكونس نتاعها pour le moment c'est égal 4 kHz. Ok, mais نجم نبدلهم زاد. Donc رسمت la tension U اللي يعطيها لي générateur. Donc vous voyez là, donc c'est avec la tension نتاع générateur. اللي باش نبدا نعملو اول حاجه باش نرسم لو كورون باش نشوف لا ريبونس du dipôle RLC en termes de courant. معناها كي ناخذ RLC ونعطي une tension sinusoïdale، الكورون نتاعو شنو باش يكون؟ نرسم الكورون اي بيان نلقى اللي الكورون زاده باش يطلع سي une fonction sinusoïdale. دونك هذيا اول حاجه لازمكم تعرفوها. اذا كان نرسم la tension au bord du résistor، eh bien sûr هي c'était prévisible parce que اذا كان الكورون il est sinusoïdal نعرفوا اللي الUR هي R fois I، donc toujours الفورم نتاع الUR باش تكون كيما الفورم نتاع I. Juste ce qui change c'est l'amplitude. Donc كان نرسم la tension au bord de la bobine، regardez la tension au bord de la bobine اللي هي en orange là هي زادة elle est sinusoïdale. نرسم la tension au bord du condensateur، donc elle est en violet، elle est aussi sinusoïdale. Donc la première chose à comprendre c'est que toutes les fonctions اللي toutes les grandeurs معناها اللي عندنا في الديبول RLC forcé باش يكونوا هما c'est des fonctions sinusoïdales. ثاني حاجه لازمنا نعرفوها اني la période نتاع les oscillations هذوما الكل que ce soit نتاع الUC نتاع الUL نتاع الI نتاع الUR c'est la même période que celle du générateur. Regardez ناخذ par exemple باش ما نكثرش دونك ناخذ الكورون. اذا كان نبدل الفريكونس نتاع l'oscillateur نتاع الجينيراتور باردون، دونك الفريكونس نتاع الكورون زاده تتبع تولي كيفها بالضبط. Vous voyez, regardez. Donc, إذا كان نعمل la même chose pour la tension du résistor, bon, c'est pareil. Donc, نبدل الفريكونس نتاع الجينيراتور en bleu، تتبدل الفريكونس نتاع الUR، تولي هما général c'est la même fréquence en fait. نعمل la même chose pour la bobine. Regardez, hop, voilà. Bien sûr كي تكبر البيريود معناها تنقص الفريكونس، كي تنقص الفريكونس معناها qui تكبر الفريكونس معناها تنقص البيريود. ولا le condensateur. Ok, donc la fréquence. الحاجة الثانية اللي لازمكم تعرفوها، donc الأولى قلنا لي سينيور كلهم عندهم forme sinusoïdale. الثانية اللي toutes les grandeurs يعملوا oscillation avec la fréquence du GBF. وبالطبيعة كي نقول la fréquence du GBF معناها avec la même période du GBF ou avec la même pulsation du GBF. خاطر la fréquence c'est égal 1 sur la période ou la pulsation c'est égal 2pi fois f. Donc les trois grandeurs sont liées. Ok, donc هذوما الحاجتين الاولى لازمكم تعرفوهم. توا باش ناخذ الاي en particulier ونركز معاه باش نحاول نفهم برشا حاجات. Donc là le courant I باش نقارنه par rapport à la tension U نتاع الجينيراتور. Donc باش نبدا نبدل في الفريكونس ونشوف شنو يصير. Donc نبدل الفريكونس هوب. دونك اول رومارك اللي نحنا ديجا قلنا اللي الفريكونس نتاع الاي باش يتبدل سولون لا فريكونس نتاع الجي بي اف. دونك باش تبدا تبع تحط مثلا لا نحط الفريكونس نتاع الجي بي اف 19.5 كيلو هرتز، يبان الكورون اي باش يولي 19.5 كيلو هرتز ديما يتبع باسكو لي فورسي. ثاني حاجه كي نبدل لا فريكونس دو جي بي اف لامبليتود دو كورون تتبدل هي زاد. اوكي تشوفوا كي نكبر في الفريكونس لهنا ولا نصغر هوب، دونك فما لهنا une valeur une certaine valeur لهنا. voilà الكورون لهنا يكون عنده par exemple cette valeur كي نقص
الكورون يبدا يمشي ينقص شوف الامبليتود تبدا تمشي وتنقص وكي نكبر ابارتير من الفالور هذا زاد يمشي ينقص معناها اون غرو فما اون فالور في الوسط اللي الكورون فيها يكون ماكسيمال اذا كان نكبر الفريكونس اكثر الكورون يبدا يمشي ينقص اذا كان نقص الفريكونس معناها اقل من الفالور هذيك دونك الكورون يزاد يمشي وينقص نشوفوه مع بعضنا en fait في الكور اوكي فوالا وفما حاجه اخرى تري امبورطونت الديفازاج لو ديفازاج regardez لهنا الكورون il est en retard de phase par rapport le tension U كيفاش نعرفوا en retard de phase ناخذوا دو ماكسيموم ونشوفوا انه منهم اقرب للاكس دي زوردوني اللي اقرب للاكس دي زوردوني هو يسمى en avance de phase والاخرى تسمى en retard de phase لهنا لو كورون il est en retard de phase par rapport le tension U اذا كان نمشي نزيد في الفريكونس تشوفوا اوب يزيد الروتار يزيد يكبر اوكي يولي اون روتار دو فاز اكثر وكان نقص في الفريكونس تشوفوا لهنا يبدا يمشي ويقرب الديفازاج يمشي وينقص حتى باش نوصل اون سيرتين فالور اللي هي لهنا فوالا 3, non c'est pas 3,5 3 voilà 3 كيلو هرتز les deux courbes يوليو en phase اوكي ومن بعد كان نزيد نقص اكثر يولي الكورون هو ديفازاج اوب فوالا دونك لهنا يولي الكورون هو اللي اون افونس دو فاز ما عادش هو اون ريتار دو فاز دونك لا فما الديفازاج زاد يتبدل سون لا فريكونس بيان سور اللي حكيتو هذا الكل يسابليك على اليو ار دو تي باسكو انكور اون فوا يو ار هي ار فوا اي دونك الكومبورتمون اللي باش يعملوا الاي هو باش يعملوا اليو ار دونك تشوفوا لهنا اليو ار الي اون افونس وقت اللي نكبر شويه في الفريكونس دوكو شنو باش يصير دونك لهنا في الفريكونس دو 3 كيلو هرتز باش يوليو اون فاز ومن بعد كي نزيد نكبر باش تولي اليو ار الي اون روتار اوكي فوالا والامبليتود بيان سور تمشي وتنقص en tout cas تتبدل selon la fréquence ok pareil pour la tension de la bobine qui نبدل la fréquence ici la fréquence تاع البوبين تتبدل باش تتبع الفريكونس تاع الجينيراتور l'amplitude نتاع البوبين زاده تتبدل ok voilà par contre faites attention déphasage بين الديفازاج زاد يتبدل اون داكور دونك الديفازاج لهنا بين البوبين والجينيراتور يتبدل زاد selon la fréquence mais ce qui est important انه la bobine elle est toujours en avance de phase jamais en fait البوبين تولي en retard de phase regardez البوبين elle est en avance de phase نزيد نكبر اوكي الديفازاج يتبدل mais toujours البوبين تبقى هي en avance de phase عمرها ما تولي en retard de phase par rapport à la tension de ta générateur ou عمرها ما تولي en phase avec la tension du générateur ok voilà نعملوا نفس الحكايه بالنسبه للكوندنساتور دونك الكوندنساتور شنو باش نلقاو اللي لامبليتود نتاعو تتبدل selon la fréquence اول حاجه bien sûr la fréquence de la tension du condensateur هي زادت تتبدل باش تتبع التنسيون الفريكونس تاع التنسيون تاع الجينيراتور ok دونك اذا كان نحط لهنا par exemple الفريكونس تاع الجينيراتور 6 كيلو هرتز راهي la tension de condensateur باش تولي elle aussi avec une tension avec une fréquence égale 6 كيلو هرتز ديما تتبع جينيراتور دونك عندنا الديفازاج زاد يتبدل regardez كي نكبر لهنا الديفازاج معناه لي دو سومي يبعدوا ولا يقربوا لبعضهم selon la fréquence هذاك معناها الديفازاج يتبدل ولا ce qu'on appelle aussi décalage نشوفوا من بعد شنو الفرق بين الديكالاج والديفازاج mais ce qui est important à noter اني la tension du condensateur est toujours en retard de phase par rapport à U. معناه quelle que soit la fréquence اللي تحطها jamais la tension du condensateur تولي en phase avec U ou jamais تولي en avance de phase par rapport à U. Elle est toujours en retard par rapport à U. Donc si je résume, le courant I aux tensions UR de T ينجم يكونوا en phase ينجم يكونوا en avance ou en retard de phase par rapport à la tension U تاع générateur. Par contre la tension de la bobine, elle est toujours en avance de phase par rapport à la tension U de générateur ou la tension de condensateur, elle est toujours en retard de phase par rapport à la tension U de générateur. Tawa, je vais une comparaison entre la tension donc là حكيت عليها en fait باش نحي التنسيون تاع الجينيراتور توا باش نكومباري التنسيون الكورون اي والتنسيون نتاع جينيراتور نتاع الريزيستور donc là c'est clair en fait la tension le résistor ou le courant sont toujours en phase parce que
quelle que soit la fréquence aussi, hein, parce que UR égale R fois I, donc le comportement de UR, c'est le même comportement de I, la seule différence, c'est l'amplitude. Ok? إذا كان ناخذ الكورون والتونسيون تاع البوبين شنو باش نلاحظوا bien sûr la variation de la fréquence de la fréquence تاع الزوز l'amplitude نتاع البوبين bien sûr تمشي وتكبر selon la fréquence ou bien sûr enfin selon la fréquence والكورون زاد في حد ذاته هو يمشي يكبر selon يمشي يتبدل en fait selon la fréquence. Mais quelque chose فما حاجه en fait اللي ما تتبدلش quelle que soit la fréquence اللي تحطها هي le déphasage. Regardez لهنا regardez وقت اللي الكورون يوصل للماكسيموم التنسيون تاع البوبينه égale à 0 وقت اللي البوبينه في الماكسيموم الكورون يبدا في الزيرو. Et donc ça on dit que le courant I et la bobine sont en quadrature de phase. ديما البوبين elle est en quadrature avance de phase par rapport au courant. شوفوا ديما quelle que soit la fréquence ديما السومي نتاع البوبين يجي قبل السومي نتاع الكورون quelle que soit la fréquence. Donc le UL attention UL نتاع البوبين en fait UL هي فيها كان composante inductive معناها L fois dérivée de I par rapport au temps ما نحكيش على R fois I. OK. D'ailleurs là في البوبين خديتها une bobine purement inductive justement باش ما تكونش عندي une résistance. Donc là, l'air de tension de la bobine, elle est toujours en avance de phase par rapport à I, et ça, c'est prévisible en fait. واضح en fait. Mais l'oulalèche, la tension de la bobine UL, c'est égal L fois dérivée de I par rapport au temps. Ou le dérivé toujours, زيدك pi sur 2 في الphase. Attends, شوفوها في الفيديو الجاي, on a عمل لكم une vidéo على الديفازاج باش تفهموها أكثر. OK? Mais اللي حبيت نوريه لكم في l'animation en fait اللي la tension UL au bord de la bobine elle est toujours en avance de phase وقداش l'avance هذايا toujours pi sur 2 كيفاش نعرفوها pi sur 2 لازم الديكالاج بين les deux sommets يكون 4 périodes باش يكون الديفازاج égal pi sur 2. OK voilà. كان نشوف الكورون I avec la tension du condensateur شنو باش يصير eh bien باش نلقى اللي toujours quelle que soit la fréquence la tension du condensateur, elle est en retard de phase par rapport au courant, quelle que soit la fréquence. Ok? وهل le retard هذايا قداش؟ C'est égal à pi sur 2. C'est une phase de pi sur 2. Regardez, وقت اللي tension تاع الكوندنساتور توصل للماكس الكورون يبدا في الصفر. وقت اللي tension تاع الكوندنساتور تبدا في الصفر الكورون يبدا يما في الماكس يما في المين. معناها اون غرو وقت اللي واحده توصل للماكس ولا للمين الراي الاخرى في الصفر وقت اللي انفيرسومون. اوكي دونك هذا نسميوهم دو سينيو اون كوادراتور دو فاز. ou en particulier donc là on le condensateur il est en quadrature retard de phase par rapport للI. وهذا علاش خاطر la tension UC c'est égal Q sur C اللي هي 1 sur C primitive de I par rapport au temps. وقلنا اللي la primitive شنو تعمل et ben la primitive تنقص لي pi sur 2 من الفاز. donc تولي l'UC elle est en quadrature retard معناها en retard de phase de pi sur 2 par rapport à I. تنزيدوا نشوفوها اكثر في الفيديو الجاي. très bien. اللي نحب نوريه لكم aussi انه لي فيم تاع ريزيستانس لهنا اذا كان نكبر في الريزيستانس l'intensité du courant تنقص. باش نرسم زاده la tension aux bornes du résistor, aux bornes de la bobine ou aux bornes du condensateur. Regardez qu'il نقص في l'intensité نقص في الريزيستانس. هل les grandeurs هذوما hop تحسهم voilà. Bon, la tension UR نحيها parce que UR إذا كان نقص في الريزيستانس UR هي R fois I تنقص في الريزيستانس donc نجم نطيح لك لا l'UR. OK. Par contre بصفة عامة donc là كي نقص في الريزيستانس toutes les grandeurs là يكون عندهم les amplitudes نتاعهم يكبروا. En gros عندك أقل ريزيستانس في السيركوي donc forcément les grandeurs ياخذوا راحتهم أكثر وياخذوا des valeurs importantes. وهذاك تو نحكيو en fait من بعد على الفينومين de surtension وقت اللي تبدا الريزيستانس très faible ويبداو l'inductance par exemple très importante ويبدا عندنا ce qu'on appelle le phénomène de résonance. الريزونانس معناها يكون فيه le courant maximal. ينجم يكونوا les valeurs en fait نتاع الUL ou l'UC عندهم des valeurs très importantes ويصير claquement نتاع الكوندنساتور claquage pardon نتاع الكوندنساتور
ولا des intercelles في البوبين. اوكي فوالا دونك اخر حاجه نحب نوريها لكم لهنا حكيت لكم عليها انا بكري مي فما ان فينومين سكون ابل لو فينومين دو ريزونانس دانتنسيتي. الفينومين دو ريزونانس دانتنسيتي هو وقت اللي اليو الكورب نتاع الجينيراتور والكورب نتاع الكورون يبداو en phase. Regardez donc لهنا اذا كان نقص لهنا يكون عندي كورون قوي على الاخر اذا كان نقص في الريزيستانس. regardez par exemple نحط résistance égale 250 ohms اذا كان كبر في الفريكونس par exemple regardez تشوفوا voilà ينقص l'effet en fait. mais par contre اذا كان تحط résistance faible وتحط une fréquence égale 3 kHz donc لهنا les valeurs يوليو très importantes بتاع الكورون نقولوا عندنا une résonance معناها le courant vraiment يعطيك sa valeur maximale معناها le courant max يكون maximal في حد ذاته. ok attends نشوفوا en détail. voilà donc حبيت نفسر لكم en fait tout ça avec des animations باش من بعد كي نشوفوا l'étude analytique تبداو عندكم فكرة وتبدا لكم beaucoup plus facile. donc voilà merci beaucoup de votre attention بسلامة.